We play a game. Konsole an, das Spiel kann beginnen. Dicke rote Backen, was ein niedliches Kind. Ich spring von Level zu Level zu Level. Spring von Level zu Level zu Level. Spring von Level zu Level zu Level zu Level zu Level. Bis der Endboss kommt. Press start to play. It's me, Mario! Jawohl, geil! Ja, das ist cool. Ah, ist geil gemacht. I might be anyone, a lone fool out in the sun. Das ist cool. Your heartbeat, Yeah. solid Schön, gold. Schön, ja, I schön. love you, you'll never know. When the daylight comes, you feel so cold. You know, I'm too afraid of my heart to let you go. Waiting for the fire to light, feeling like we could do right. Be the one that makes tonight. 'Cause freedom is a lonely road. We're under control. We're under control. Ah, das ist gut gewesen. Cool. Ist cool. Ist cool. Standing Ovation, gut gemacht. Schöner Auftritt. Merci vielmals. Wer seid ihr? Woher kommt ihr? Hallo miteinander. Zuerst ein bisschen schnaufen. Also, unsere Gruppe heisst The Blackouts. Wir kommen vom schönen Walensee. Und normalerweise treten wir zu viert auf. Wir haben heute hier, vor etwa, ja, knapp einer Stunde, sind wir noch vier Leute gewesen. Wir haben einen technischen Notfall gehabt. Ich habe mich dann zurückgezogen, etwa 40 Minuten, und das so schnell wie möglich geht umprogrammiert, ja. Damit wir jetzt das dritte können auftreten. Wahnsinn! Vollprofi! Wir haben nichts gemerkt davon, also wirklich nicht. Sind wir froh. Es war sehr, sehr toll. Ja? Hey, du bist der Ausfall gewesen, sozusagen, gell? Und das ist jetzt wirklich hart. Das ist mega cool. Das ist wirklich cool. Es ist schön, weil du gehörst zu denen. Ich kann nur sagen, ihr habt mich vollstens überzeugt und der ganze Saal auch. Also, was gibt es da noch mehr zu sagen? Ja, Johnny. Ich liebe Überraschungen und das war eine Überraschung. Es ist einfach dunkel geworden, man weiss nicht, was abgeht. Und ich habe das noch nie gesehen so. Und ich glaube, das Timing muss mega schwierig sein, weil das Licht, also ich weiß nicht, wie das gemacht ist. Das Licht ist wahrscheinlich programmiert auf Musik. Genau, ja, das ist synchronisiert. Wenn der falsch tönt, dann kommt das Licht und es sieht komisch aus, oder? Das ist so, ja. Das ist nicht passiert, was ich gesehen habe. Und das ist natürlich mega professionell, wenn ihr innerhalb von 40 Minuten das Programm so umstellt, dass wir nicht merken, dass irgendetwas schiefgelaufen ist. Also ich bin begeistert. Danke vielmals, merci. Solltet ihr wieder einmal dürfen bei uns auf der Bühne stehen, dann wirst du dabei sein. Und was sagt der Meisterblick da dazu? Also ich glaube, das Publikum spricht für sich und ich habe extrem geil gefunden, was ich gesehen habe heute. Ich selber bin ein grosser Game-Fan. Ich habe früher Nintendo Game, den Game Boy und all das Zeug. Ich habe mit diesen Sounds geschafft. Mir hat das enorm gefallen. Jetzt. Danke vielmals. Ja. Alright. Gut, dann kommen wir zum Voting. Das ist es. Ja oder ein Nein? Aber sicher. Alright, Johnny. Ja, ein leuchtiges Ja auf jeden Fall. Doppelt ja. Herr Gress, ja. Von mir habt ihr auch ein Ja. Merci vielmals. Ciao.